ti biag! Nakaturogka manen ditoy sirok ti dakkel a kayo. Hey. Ay, bumangonkan dita nagiddaam a papag. Awanen ti maitultulongmo ditoy balay. Matmaturogka lattan nga uray tengnga ti aldaw. Dimo met pigsaan a ti agsao. Kababain met kadagiti makangngeg a karruba. Aha. Apay koma a mabainka ngay? Ket ammo metten dagiti kaarruba a mannaturogka. Aniaka metten. Sinurotnak pay laeng ditoy paraangan. Adda met balaymo, apay a ditoy pay laeng sirok ti dakkel a kayo ti nagturogam, ha? Nagdagaang ngarud iti balay. Imbag ditoy a ta napariir. Ay, ala, tumakderkan, ta adu ti matrabaho dita balay. Naggapuam sika, Pedro. Apay nga itaka laeng? Kasano koma makitadak ditoy balay? Ket kanayonkayo met a nakaturog idiay sirok ti dakkel a kayo iti paraangan. Diak kayat dayta panagsungsungbatmo kaniak, a. Tatang, gagangay iti baro, a. Mapan agarem iti balasang. Huh? Asino met ti Carmen? Ni Maricar. Diay kaanakan ni Sotero. Ha? Aya? Wen, Tatang. Ni Maricar a kaanakan ni Sotero? Wen, Tatang. Nabayag met a nagnaed idiay Manila. No kasta, simmangpeten ditoy lugartayo. Wen, Tatang. Isu ngarud a napanko pinasiar idiay balayda. Aya? Nagpintas ni Maricar, Tatang. Nagpudaw. Sigud met a napintas ken napudaw, ha? Guapo ken napintas met dagiti dadakkelna. Tatang. Sarungkarakto manen inton rabii ni Maricar. Rumbeng a siak ti pagtinnagan ti ayatna. Bigbigat agsuysuyaat ni Tatang. Makaturturogkayo manen. Ay, wen ngarud, anakko. Ulitek man ti maturog. Saan a bale, ta di pay met la nalukot ti ikkamen a nagiddaak. Tatang, agunget manen ni Nanang no masangpetannakayo a nakailad idiay siled. Ania nga oras a sumangpet aya ni Nanangmo? Diak ammo a. Saankayon a mapan maturog, Tatang. Amangan no sumangpet ni Nanang. Unay metten nga agadiwara ti bangbanglom, Manong Pedro? Nabangloak kadi met laeng a sumango ken ni Maricar, adingko? Indigosmon sa metten ti bangbanglo, Manong. Nagsabeng pay ketdin. Ania? Rummuarak man laengen. Nasken a mapasungbatko ni Maricar ita a gundaway. Imbag no kayatnaka ni Manang Maricar. Ha? Apay met a naibagam ti kasta, Juana? Saan nga iti pananguyaw, Manong, a. Napintas ni Manang Maricar. Idinto ta sika, napugotka. Ay, ket para makita, a. Uray nalaadak ta makasikugak met. Nita, ania? Daytoy ti laglagip a, mading. Uray nalaadak ta nasiglatak met. Kabaelak ti mangsikog iti mano a babai. Ni ay? Pedro, madlawko ket kursonadanaka met ni Maricar a. Wen, isagani, napigket ti panagkitkitana kaniak. No matmatak ti matana ket kasla ibagbagana a kukuanakon, Manong Pedro. Unayen. Uray la bimmara ti bagik idi makitak ti langana a naka-shorts idi nagkiting. Ay, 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 sabagay. Nakitak met daydiay a suotna. Ay na, nagkiting met la unayen ti shorts na. Oy, oy, oy. Isagani. Ay. Ballaganka, a. For your eyes laeng ti makitkitam a langa ni Maricar, a. Ha? Siak laeng ti rumbeng a makatagikua kenkuana. Nagalas met dayta nga ugalimon. Ne, apay nga ibagam a nagalas ti ugalik? Ibagbagak laeng met ti pudno, a. Kukuak laeng ni Maricar. Period. Juana, talaga a napegges ti panagdaton ni Pedro ken ni Maricar, a. Wen ngarud, kanayon a nakadigos ni Manong Pedro tunggal mapan sumarungkar. Pimpintasen la unay ni Pedro ni Maricar. Ha? Ha? Ay, kua, Juana. Adda man panagduaduak iti daydiay a Maricar. Apay met a naibagam ti kasta? Kua, adda laeng idiay uneg ti balayda. Ket naka-lipstick iti naglabaga ken kasla kanayon a nakaporma. Agpadata gayam iti makitkita kenkuana. Agasem, iti laeng parparaangan, nagpintas ti badona? Wen ngarud. Sa maysa, nabayag nga awan ditoy lugartayo ni Maricar. Saantayo met nga ammo no ania ti nagbalin a trabahona idiay Manila. Kasla pay ketdin naganaken iti panagkitak iti langana. Isu koma met ti ibagak kenka ngem naunaannak laeng. Ha? Kasla naganaken ni Maricar. Pudno kadi dayta a marikriknam kaniak, Pedro? Wen, Maricar. Sika laeng ti ipitpitik toy nanumula unay a pusok. Ay, unayen. Mannaniwka pay gayam, Pedro. Ti pusok ti mangibalbalikas nga ay-ayatenka unay-unay, Maricar. Wen gayam. Sakbay a malipatak, adtoy ti sabong para kenka. Ay, agyamanak a, Pedro. Napateg dayta a sabong gapu ta pinurosko pay manipud iti hardin ti pusok. Aya? Ay na. Nagmayaten ti panagisemmo iti imbagak, Maricar. Maayatanak la ngamin kadagiti ibalbalikasmo, Pedro. Ammom, Maricar. Ay na. Kunak no natayen ti pusok. Ngem idi makitaka, nagungar manen tapno ayatenka. Siguradoka? Wen, Maricar, nakasaganaak iti aniaman a pangngeddengmo. No paayennak, awan ti maaramidak. Ngem no sungbatannak, unayen a ragragsakko. Ala, baliwam laengen ti umay ditoy balay, Pedro. Ha? Panunotek pay a naimbag dagiti imbagbagam kaniak. Panunotek pay. Adda ngarud namnamam a no kasta, anakko. Heh! Immalaka kaniak. Tinawidmo ti siglatko maipanggep iti babai. Wen, Tatang. Patiek a sungbatanna ti ayatko iti panagsublikto inton rabii idiay balayda. Ngem, wait a minute. Ha? Mabiit man laeng. Apay, Tatang? Kua, sagutam iti tsokolate ni Maricar. Wenno saan, daytay naluom a mangga a ginatangko idiay tiendaan. Ha? Wen! Wen man, Tatang. Itedko laengen kenkuana tay mangga a naluom. Patiek, magustuanna daydiay. Ayan tay naluom a mangga ditoy lamisaan a, sika, Antang? Linamutkon a, naibusen. Ania? Ammom met, magustuak ti mangga, ta saan unay a naalsem. Ay, Apo aya, no asino pay diay nasadut, isu pay ti narawek. Kasta la ti biag, baket. Ay, Apo. Diak ammo no ania ti aramidek iti asawak a nasadut ken narawet. Uray ta nagaget. Naa, ibusenna amin a makan ditoy balay. Pue! Nagaget a maturog. Ay, Pedro. Ni met Maricar diay magmagna nga agturong idiay igid ti kalsada. Ha? Sadino ngay ti papananna? Nakapelles met. Ay, amangan no agpakabisira. Ita la nga makitak a rummuar a. Nabayag a naiken laeng idiay balayda. Pedro, adda man pakaburburtiaak. Ngem dimo saksakiten ti ibagak a, amangan no masair ti riknam. Ibagam laeng ti kayatmo nga ibaga, saanak a masair. Kua. Kasla masikog met ni Maricar. Ania? Masikog ni Maricar? Ket wen. Apay, dimo nadlaw ti patongna a limmabas? Ay, ay, ay! Dika man agsasao iti kasta, Isagani. Ay. Dimo ammo ti sasawem. Natural laeng nga immakaba ti patongna, ta limmukmeg. Ngata? Maminsan pay nga agsaoka, danugankan. Nay? Sika met. Kayatmo ta bettak dayta pagig-igopmo iti sabaw, ha? Nia ngay, napasungbatmon ni Maricar, Pedro? Saan pay, Tatang. Kanayon metten nga awan idiay balayda. Amangan no napan la nagpasiar met, a. Kuna ni Tata Sotero, pasaray a tengnga ti rabii no agawid idiay balayda. Aya? Kailiwko pay ketdi ni Maricar, Tatang. Wen gayam. Adda koma ibagak kadakayo. Ania dayta? Saantayon a parpartien wenno ilaklako tay taraken ni Nanang a baboy, a. Ah? Ta no sungbatannak ni Maricar, ay na, ikallaysa a dagusen. Ay, ay, ay. Saan a siak ti kasaritam iti dayta. Ha? Ni nanangmo, ta isu ti akintaraken. Isu ti kasaritam. Kunak no dika nagawid, Maricar. Dua a rabii a pinadpadaananka. Ay, pasensiakan, Pedro, a. Adda laeng inasikasok iti ruar. Isu nga awanak iti dua a rabii. Ay, saanakon nga agpalpalikaw pay, Maricar. Kayatkon a maammuan ti gasatko ita nga aldaw. Pedro, no kas pangarigan ta sungbatak ti idatdatonmo, dinak ngata lukuen. Pulos a dika lukuen, Maricar. Gapu ta ay-ayatenka unay-unay. Ikarim pay ngarud a dinakto pampanawan nga uray ania ti mapaspasamak. Wen, ikarik iti batogko a langit, saanka a pampanawan. No kasta ngarud, kukuamon ti pusok, Pedro. Ha? No kasta, ay-ayatennak met, Maricar? Wen, Pedro, no kayatmo, ikallaysanakon a dagus. Ha? Wen, ikallaysanakon a dagus. Nanang! Tatang! Ikallaysak a dagus ni Maricar. Nagsaritaanmi daytan. Naa, nagpartakan. Umulikami pay met a ken ni tatangmo. Mangayabkami iti albasyador. Saan a masapul dayta, Nanang. Agap-apura ni Maricar ket. Kunana nga iti kabiitan a panawen, agkallaysakamin. Husto! Mangasawaka ketdin tapno malpasen. Aha! Dika man agsasao dita, sika, Anton. Awan met laeng ti ammom iti amin a banag. Niakan, dakes aya ti imbagak. Ay, nagimasto pay ti adda asawana ken katakunaynayna iti rigat ken gin-awa. Naa, ammom nga ibaga dayta ket nagsadutkanto pay. Sadutka la a sadut. Husto dayta, Nanang. Ti pagsaritaantayo, ti ibagbagak. Inkayon kasarita ni Tata Sotero, ta pagtutungtonganyon ti kallaysami ken ni Maricar. Ay, no kasta, natulagen ti kallaysayo ken ni Maricar, Pedro? Wen. Makaasawaak met laengen, Isagani. Talaga a bilibakon kenka. Nagpintas ti babai nga asawaem, Pedro. Apay, kapoy? Ha? Ay, sabagay, nagagetka a mangbiagto iti pamiliayo, Pedro. Wen, dobliekto ti gagetko ita ta addanton asawak. Wen gayam. Adda kadi papanam ita? Awan. Inton malem, adda. Sadino ngay ti papanam inton malem? Iti balay ti kabagian ni Tata Sotero. Ta rimaaneg tay nadadael a telebisionda. Adda koma papananta ita. Sadino ngamin dayta a pangawisam kaniak? I-blow out ka. Ah? Mapanta idiay kabisera. Adda ammok a paginuman idiay ket. Siak ti makaammo. Sige, sige, sige. Sumurotak ngem saanak nga agbartek, ta adda aramidek inton malem, Pedro. Nanang, madi, madi a talaga. Ania ti madi a sasawem met dita sika, Juana? Kasla diak patien a maasawa ni Manong Pedro ni Maricar. Apay met a pagduaduam pay laeng ni manongmo a mangasawa ken ni Maricar? Nagpintas ngamin ni Maricar, ket naglaad ni Manong Pedro. Ha? Saan kadi a nakaskasdaaw dayta, Nanang? Napasungbat ni Manong Pedro tay napintas a babai? Hay, talaga a masdaawak! Agawidtan, Pedro. Amangan no mamalemanak iti papanak. Kababain met. Ala, bumallasiwtan iti kalsada, Isagani. Ta aguraytan iti tricycle. Agurayka man. Apay? Alay. Apay? Ne, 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 ne. Saan unay nga adayo iti paradaan ti jeep nga agpadaya? Kitaem a. Ti bagbagam. Ni Maricar met. Adda kaduana a lalaki. Ay, tudas ay. Asino diay lalaki a kasarsaritana ngay? Daydiay. Immadayon ti lalaki ket madlaw a makabusor ken ni Maricar. Nakadumog met nga immadayon. Apay ngata? Asino daydiay a lalaki a kinasaritana? Ay, nay! Bilibak a talaga ken ni Pedro nga anakta, baket. Nalaing nga agpili iti asawana. Aha. Daydiay laeng nga inaramidna, nalaingan. Ha! Sabagay, natawtawidna ti kinasiglatko iti babai. Ay, agtalnaka man dita sika, Anton. Mangrugika manen. Lima idi ti nagbalin a kayan-ayatko sakbay a makitaka. Ngem, gapu iti nakitam a kinataerko, sinangpetannak metten. Ay, agtalnaka man dita. Ay, diay koma balikbayan a naggapu idiay Dubai ti asawaek. Ngem idi kinayetketannak metten, awanen. Ania? Dika metten pimmanaw iti abayko, kas kalakimpet a tekka. Agingga iti inasawak metten. Ay! Dimo man lagipen ti napalabas, Anton. Madurmenak. Madurmenka dian. Madurmenka nga, kas kalatekka a kimmayetket. Aha. Dinak pay mapanawan. Isu a, ho, natawid ni Pedro ti kinasiglatko. Ha? Natawidna talaga. Maricar, asino diay nakitak a kinasaritam idiay kabisera? Ha? Sungbatannak koma. Ay, kua! Ay, boyfriend ti best friend ko daydiay. Adda la napateg nga imbagana kaniak. Kasta kadi? Wen, Pedro, dayta ti agpayso. Maricar, umadanin ti kallaysata. Nakasagana aminen a mausar. Naragsakka kadi? Ha? Ay. Ne? Apay nga agsinnaayka ngay? Adda kadi parikut? Ay, awan. Awan ti parikut, Pedro. Naliday ni Maricar a kinasarsaritam, kunam? Wen ngarud, Isagani. Kasla agparparikut. Kua, amangan no kayatnan ti agbabawi iti panagkallaysayo iti mabiit. Ha? Amangan no agbabawin, Pedro. Ay, apay koma met nga agbabawi a kunam? Ket nalpasen ti tulaganmi. Naisagana payen dagiti mausar. Pedro, kastoy ti maibagak. Siputam a naimbag ti babai nga asawaem. Napintas ni Maricar. Amangan no adda pay sabali a lalaki a, kua. Ituloymo ti kayatmo a sawen. Saan ay. Amangan no masair laeng ti riknam, Pedro. Ay, saan ay. Ay, nagadu ti immay nakikasar kadata, Maricar. Wen, Pedro. Ha? Apay ngay, Maricar? Nalidayka met? Manipud ita idiay simbaan, saanka a matagtagaray. Ibagam koma kaniak ti parikutmo. Ibagam koma. Maul-ulawak, Pedro. Ha? Ne? Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Ay, sus! Apay ngay? Ania kadin ti mapaspasamak ken ni Maricar? Ay na, Pedro. Daytan diay ibagbagak, anakko. Kunana ngarud diay pagsasao. Saan nga amin a napintas ket naemma. Kasta la ti biag. Nanang. Ha? Ania ngarud ti pangngeddengmo? Awanen ti maaramidak, Tatang. Nanang, nalpasen ti kallaysami ken ni Maricar. Heh! Isu met la gayam a nagpaikallaysa kenka a dagus, ta masikog met gayamen. Wen ngarud, sinikogan ti sigud a kaayan-ayatna, Tatang. Inlimedna kenka ti amin. Tatang. Nanang. Ha? Agpakamatayak san! Ay, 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 sus, por Dios. Ania? Napintas nga agpayso ti naasawak. Ngem disgrasiada met. Saan nga intakder ti lalaki a nakasikog kenkuana. Siakon ti nagbalin a parapullat iti abut! Ay! Pedro! Tatang! Nanang! Ania ngay ti aramidek? Masikog met ti inasawak! Ay. Kasta a talaga ti biag, anakko. Aganuska, a. Ta kaska met la nakakita iti alsem iti pintasna. Aganuska. Dimon maibabawi ta nagkallaysakayon, ha? Kasta la ti biag, anakko. Sikan ti ama ti ipasngayna. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "Saan nga amin a napintas ket naemma." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Mari Gloria, umayka aglaba idiay balay, wen? Adu ngamin ti lalabaak, ngem diak magabenan. Adu ti trabaho. Makitanto. Tangdananka met. Kayatko la ngamin a malpas a dagus. Iti kasta, saan nga agbuot dagiti kawesmi. Kaano ngay? O, di uray itan. Adda pay ngamin aramidek, Mari Berta. Kaano ngarud ti kayatmo a panaglaba? No bigat koman a. Sige. Ay, wen gayam, Mare. Mabalin kadi nga alaek itan ti tangdanko? Ha? Ala kadin. Sige. Tangdananka iti 400. Mudtoy ngaruden ti tangdanko. Tapno adda igatangko iti bagasmi. Ne, ania dayta insupotmo, lakay? Natnateng, baket. Napanko dinawat kadagiti adda mulana a nateng. Ania? Nagadun ngay? Dinawatmo dagita? Wen a. Ikkandak met di pagyamanak unay. Imbag man ta nakadawatka iti nateng, lakay. Kasta la ti biag, baket. Ugalina ti agkakaarruba. Agdidinnawat. Mayat a, lakay. Inkanto manen dumawat. Wen a. Inton maibus dagitoy a nateng, innakto manen agdawat kadagiti adda mulana a nateng. Kasta la ti biag, baket. Adu ita ti taraonyo, a. Ay, wen a, nanang. Ta diay tangdanko ken ni Mari Berta, inggatangkon iti karne ken bagas. Ken adu met ti nadawatko a natnateng kadagiti kaarruba nga adda mulana a nateng. Ket nakaaduak, a. Adda ka paria bunga, kamatis, tarong, okra, pallang, ken dadduma pay. Ala, mangankayo ngaruden ta innakon. Immayko la inikkan ti apom iti sidaenna. Ngem adu met gayam ti sidayo ita. Kayatko dayta impadigoyo, Lola. Paboritok dayta. Burodibod. Wen, apok. Sidaem lattan. Sige ngaruden. Innakon. Agyamanak, Lola. Makapasuron met dagitoy a kawes da Berta. Nakaad-adu. Isu met la gayam a 400 ti intedna a tangdanko. Ta nakaad-adu. Ngem, basta igelgelko lattan. Makaammo ditan no nadalus wenno saan. Ne, nagbiit met gayam ti panaglaba ni Gloria, lakay. Daydiay, o, isamsampaynan dagiti linabaanna. Bilibak iti kinapartakna nga aglaba. Apay pay la ngamin nga impalabam kenkuana dagiti kawestayo? Ket, apay, madi? Ay, isu ngarud a nagpalabaak ken ni Gloria. Tapno makainanaak met, lakay. Ta kasano met ngamin, kanayonta idiay bangkag, kanayonta idiay talon. Madi met no saanka a tulongan. Mabalin met latta saanen, ta ditoyka lattan balay. Ta dayta lattan trabaho ditoy balay ti aramidem. Agluto, agdalus, aglaba, ken mangasikaso kadagiti annakta ti aramidem. Ay, saan a. Saan a bali ta ar-aramidek latta met ti trabaho ditoy balay. Ken saan met a babassit dagiti annakta. Kabaelandan ti bagbagida. Ta addada metten iti high school. Second year high school diay ina Uday. Ala, adda latta kenka, baket. Maymayat met laeng a no aggagetta a dua, lakay. Iti kasta, saantayo nga agbisin. Kitaem ita, kabaelanta ti manangdan iti aglaba. Ala, makaammokan. Wen, lakay, saan a bali a ta adda met itangdanta ken ni Gloria. Isu a paglabaek lattan a, ken isu pay met a kuartana a. Ha! Dioske, ania daytoy a nalabaan, Berta? Kasla di met nalablabaan, nagangot met! Apay kadi aya, lakay? Daytoy t-shirt ko a, nagangot. Kasla saan a nalabaan. Angotem a. Adtoy. Ni a. Nita. Wen nga agpayso. Ni, apay a kastoy ti angotna ngay? Ay, saan gayam a nasimpa ti panaglaba ni Gloria. Nagbiit a naglaba, kunkunak la ketdin. Ngem kastoy met gayam ti labana. Naangot met. Saanen a maulit ti panagpalabak kenkuana. Ania ti kunam, Nadong? Agdawatka iti mula a bungat sandiak? Wen koma, Tata Anton. Ta ni, nagpipintas man dagiti bunga ti sandiam. Nagadu, Tata. Sigurado, nasam-it dagita. Oo, na. Ay, talaga. Ania koma ita, ha? Ay, agdawatak koma ngarud, Tata. Uray dua a bukel laeng ti sandia. Ania? Pulos! Ha? Never in my life a padawatanka, Nato. Ay, ket bayadam a. Unaykayo metten, Tata. Nagadu la ngaruden dagiti bunga ti sandiayo. Imutyo pay. Ay, talagdawdawat iti mula iti kaarrubam ti ammom nga aramiden. Ay, agmulaka, tapno adda met a papitam. Ha? Saan ket a dayta agdawdawat ti ar-aramidem? Ha? Puskol lupa! Naa, ni Nato dayta nakaidda iti indayonda nga adda iti sirok ti mangga. Ay, anian! Unayen ti diar dagitoy a tattao. Dida ket mapan agtrabaho tapno adda kanenda. Ha! Payman! Nato! Nato! Anay ko! Anay ko! Ti ulok! Anay! Unaykayo met, Nanang. Ha? Kinigtotdaka met maturog. Kitaenyo man, nay. Nabalansak ditoy indayon. Napnagak. Nay, immuna pay a nagdisso ti ulok iti daga. Ay, diosika! Ania ti ar-aramidem, Nato? Mayat ti iindayonam ditoy a matmaturog. Idinto ta awan kanen ti anakyo. Ania manen ti ibagbagayon? Ay, dioskika a talaga. Immay itay diay anakyo idiay balay, ket pinakanmi manen gapu ta mabisin kano. Ha? Ni, adda met makanna dita balay? Adda! Ngem innapuy la kano ken ittip pay. Ha? Ania ngay ti ganasna a mangan no kasta? Oh! Bad trip! Awan pay gaganasan met kadakayo a katugangak? Dita! Apay aya ngamin nga immaykayo? Ania ti gagarayo? Umayko ipakaammo kenka nga agkasapulan da tatangyo iti kaduada nga agkarpintero. Ta rugiandan ti ipapaaramid ni Mister Santos a balay. Dayta la gayam ti ibagayo. Wen, umayakto. Agung-ungetka? Saan? Mala, no kastam lattan, awan ti nasayaat a pagbanaganyo. Aniaka metten, Gloria? Tinangdananka met iti husto. Pinakanka pay idiay balay. Naimas pay ti impasidak kenka, ngem wardi-wardi gayam ti panaglabam. Ania ti lablabidem, Berta? Manipud ita, saankan a paglabaen. Ay, sadutka a talaga. Awan bainmo. Oh, di saankan nga agpalaba kaniak? Ay, talaga a saanen. Ha, kitaek laeng a, no adda makaanus a manglaba kadagiti murengyo a kasla pigadan ti kadungritda. Ay, dimo man lablabsen ti agsao, Gloria. Ta dagita pagan-anaymo ti kasla pigadan a kas iti dayta pandilingmo a kunam la no mapa iti kinarugitna. Pwe, sadut, innak man laengen. Ngita, padasem ti agpakita pay kaniak, Berta. Idumodongka! Naa, nagkaritkan a babae! A dika ket agbain kaniak? Gapu ta tinangdananka iti husto? Ngem saan met a nasimpa ti panaglabam? Oh. Ah, dinak pangtaan. Gapu ta kabaelanka a labanan, Gloria a sadut. Pwe! Hoy, Nato! Dayta la agyawat iti lansa ti ar-aramidem. Ngem kunam la nabambannogkan iti husto. Dayta met latta nagtugtugaw ti ar-aramidem. Idinto ta nagadu pay ti mabalinmo nga aramiden. Nagpurot met ngamin, Tatang. Ania metten. Ay. Tata Hardo. Tata Hardo. Oh. Pagawidenyo dita kaduayo, ha? Diak kayat dita agtrabaho ditoy. Sayang lang ti kuartak nga itangdanko kenkuana, ha? Mister Santos, daytay kua, Pagawidenyo dita a tao. Masuronak laeng a mangbuybuya kenkuana. Makitam, Nato. Uray ni Mister Santos, ipakpakitam ti kinasadutmo. Ay. Ala, agawidka ketdin. Ayan ngay tay sidatayo, Nanang? Nagbassit met nga innapoy ti adda iti lamisaan. Nagadu ket a reklamomon aya. Di kanentayo latta dayta nga innapoy. No dimo kayat, inka makipangan kada Lolam. Wen, innak makipangan idiay anda Lola. Naimbag idiay ta adda sidada. Datayo ngay, awan pay naimas met a sidaentayo. Pangngaasim kadi a Berta, ta paglabaennak ita. Kasapulak ti igatangko iti bagasmi. Ay, uray ania pay ti ibagbagam, Gloria. Ta naikkaten ti panagtalekko kenka. Sadutka a tao. Isu a saanakon nga agpalaba kenka. Sabagay, basolko met ngamin no apay a pinaglabaka pay la idi. Idinto ta ammok a sadutka. Ngem no adda siguro bainmo, nalabit a sinimsimpam ti trabahom. Iti kasta, saan met a masayang ti intangdanko kenka. Saysayaatek itan ti aglaba, Berta. Basta tangdananna. Saanen? Ta addan paralabak iti kawesmi, Gloria. Ket sobra a nagbanglo ken nagdalus ti labana. Saan a kas kenka a naangot ti labaam. Nanang, umayak koma agkiddaw iti bagasyo. Ta awan kanen di apoyo. Ammom, Gloria, saan a parikut diay apokomi. Gapu ta mamitlo iti inaldaw nga umay mangan ditoy balay. Puerakayo iti asawam a padam a sadut. Nanang, kasla saandak nga anak. Ay, awan anakko a sadut. Amin nga annakko ket nagagetda. Isu a saanda nga agbisin. Nanang. Ha! Pumanawkan, Gloria. Ta awan a pulos ti maitedko kenka a bagas. No kayatyo ti mangan, di agtrabahokayo. Ala metten a, Nanang. Uray tallo laeng a baso a bagas. Ay, uray ania ti ibagbagam. Saanka nga ikkan. No diay anakmo, wen, kaasiak. Ngem no dakayo iti asawam, ay, pakpakawan! Agtrabahokayo! Apay a dimo latta inikkan diay anakmo iti kidkiddawenna a bagas? Ay, agruamda ngaminen. Kanayon met latta a kasta, sipud pay. Ha! Imbes nga isuda ti mangted kadata iti kanenta, ta lakay ken bakettan, ngem saan, ta isuda ti kanayon nga agkiddaw iti bagas kadata. Ha! Suronkon! Ala ngarud. Basta dimo im-imutan diay apoko ta baket, ta naikakaasi met. Ay, wen! Umay mangmangan ditoy balay ni Boy iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Isu a saan nga agbisin diay apota. Aw, adtoy ti para kenka, lakay. Saggaysata a baso. Ania? Daytoy laeng ti ipaunegta ita nga aldaw? Saggaysata a baso ti danum a napudot. Wen, lakay, inikkakon iti asukar tapno mayat. Tapno adda met ramanna, a. Ay, Dioski. Awanto met ngamin nadiskitarko ita a nateng. Awanen ti agpadawat no kasta nga agdawatak. Lakay. Inka ngamin agsapul iti trabahom, a! Na, naglaingkan nga agibaon? Di sika ti mapan agsapul iti trabaho no kayatmo. Ay, diak kayat, a! Sika ketdin ti pakpakanak, Imbes a sika ti mangpakan kaniak, ta siak ti babae. Na, ania koma no babaeka? Kabaelam met ti agmartilyo. Di sikan ti mapan makikonstruksion ken ni tatangmo. Ania? Ay, pakpakawannato! Sika ti agtrabaho, ta sika ti lalaki. Ha? Pagrebbengam dayta a padde iti pamilia. Nana Lorna, ag-applyak man a tagatulod ti apoyo a mapan ageskuela. Damagko ngamin nga agkasapulankayo iti tagasukon ken tagatulod. Ay, saanen no sikanto pay met laeng, Gloria. Ha? Nay, apay ngay, nana? Sika a sadut ti pangitalkak iti apok. Nangruna ket kinder pay. Ay, an-anusak laengen ti agsarsarukod a mangitulod ken mangsukon kenkuana. Ania? Nalabeskayo met? Wen met, sadutka kano. Kasta ti agdindinamag ditoy lugartayo. Isu a saandaka a kayat nga alaen nga agtrabaho dagiti agkasapulan iti babaonen, ta sadutka! Ay, nanato, nagsakit ti tianko iti bisinko. Awan pay maisangta. Awan a pulos makan idiay kusina. Wen ngarud, uray siak ket mabisinak metten. Sika ngamin! Apay a dika agtrabaho tapno manganta? Apay a siak ti pabasolem? Uray sika, agtrabahoka met ngamin. Sadutka met a maysa. Dayta la agur-uray ti isangpetko a makan ti ammom. Oh, agsinatan! Agawidakon ken ni inangko. Ania? Agbisinta met laeng, isu a surotek ti anakta idiay balay da nanang, ta agyanakon idiay. Kasaritakayo a dua, a, ta diak kayat ti aramidyo. Manipud ita, agtrabahokayo iti husto, tapno saan a maikkat ti panagtalek ti tao kadakayo. Aggagetkayo. Naawatanyo? Wen, nanang. Agyamankami iti daytoy a makan nga intedyo, nanang. Ket bay-anyo, ta aggagetakon. Innakto sukayen diay bangkagmi. Agmulaak iti adu, tapno saankami nga agbisin. Aggagetak metten, nanang, ta kababain met kadakayo. Dakayon ti mangpakpakan iti anakmi. Ay, rumbeng laeng nga aggagetkayo, a. Ta madi ti sadut. Ti sadut, agbisin. Laglagipenyo koma dayta. Ditan ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti sadut, agbisin." Naitampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Ay, biag aya. Unayen, Berto, kaririingmo pay laeng ngem agsuysuyaabka manen. Ay, kasta la ti biag, a. Kasla kayat pay ti matak ti agkidam, baket. Ania? Ugali ti sadut dayta, Berto. Sika met, Tinang. Makaturturogak ngarud. Kasla mapuypuyatanak la kanayon. Tumakderka ketdi dita, ta tulongannak agtrabaho ditoy balay. Ay. Iridepko pay biit, baket. Na? Makauray dayta trabaho. Ania? Umayka man ketdi, ta agiddata ditoy sofa. Ay, nita. Ay, salbagka a talaga, Berto. Sabali manen ti adda dita panunotmo. Tumakderka ditan wenno panawankan? Ania ti kayatmo a sawen a panawannak? Maumaakto laeng kenka, Berto. Hay, talaga a panawankan. Diak kayaten ti makidinna kenka. Ay, saan a, Tinang. Dinak pampanawan. Matayak la ketdi no mapukawka iti biagko. Adda pagpatinggaan ti anus. No saanakon a makaanus, talaga a panawankan iti agnanayon. Pare Pepe, adda nabati a kilabbanyo dita? Nay, apay, Pare Berto? Saan a nagluto ni Tinang iti pangaldawanyo? Saan ngarud, pare. Itay makariingak ket awan metten iti balaymi. Amangan no nagawid idiay balayda. Kasla ngamin nasaripatpatak ita a limmabas iti arubayan. Mabisinakon, Pare Pepe. Ikkannakon iti makan dita no adda. Ala, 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 ala. Mabiit laeng ta mangkitak iti makan idiay kusina. Sika talaga. Iyabutmo pay ti bisinmo ditoy balay. Ay, talaga mangibbabainka, Berto! Apay manen aya? Ania ti bagbagamon? Tunggal la ketdin makitanak, ungtannak. Kasano met ngamin, Berto? Napanka payen kadagiti kaarruba a dimmawat iti kanem. Adda met mailuto ditoy balay a bagas a. Apay a dika nagluto, ha? Masadutak ngarud. Kunak no naglutoka, ta isu ti kanek no makariingak. Nagalas ngamin ti ugalim. Nakaro unayen ti kinasadutmo. Ultimo kanem, dimo payen mailuto. Napnapanam ngamin aya ta saanka a nagluto iti kanek? Immallatiwak idiay balay da Nanang. Adda napateg nga imbagak kenkuana. Baket, makasidsidaak iti adobo a karnet baboy. Inka agsapul iti panggedam tapno makasidaka iti kayatmo. Ania metten. Ay, wen gayam. Ania ti sidaen da Nanang idi immallatiwka idiay? Dinengdeng a pellang ken naituno a bangus. Ay na, nagimasen. Adda pay ngata nabati? Nagpuskol metten ti rupam no mapanka dumawat iti sidaem idiay balaymi? Agbainka met a, Berto! Nakaro ti kinasadut ni Berto, Pepe. Masikuranak pay ketdin. Apay ngamin nga isu ti pinilim nga ayaten wenno pakidennaan? Nagdatonak met idi kenka, ngem dinakto met kayat. Dimon lagipen ti napalabas, Pepe. Simmurotakon ken ni Berto. Agingga ita, baroak pay laeng. Adu met ti mabalinmo a pagdatonan ditoy lugartayo. Diak ammo no apay a kastoy itan ti marikriknak. Nataysa metten ti riknak nga agayat pay manipud pinaaynak. Ania? Ay na, Pepe, ulitek manen nga ibaga kenka. Dimon panunoten ti naglabasen a pakasaritaan ti biagmo. No koma ta siak idi ti simmurotam, o, di saanka koma nga agparparikut ita ken ni Berto. Naragsakka koma iti dennak. Oy, Berto. Kinnanmo amin tay tinapay nga adda iti lamisaan? Wen, Tatang. Na. Mabisinak ngamin. Kasano koma a mabisinka ket awan met trabahom a nagmalmalem? Dayta la agil-ilad ti ar-aramidem. Ti la ibagbagayo met. Awan gayam. Ania ti sidaenyo ita nga aldaw, Tatang? Naa. Umayak koma makipangan. Adda met balaymo. Apay a ditoy pay balay ti umaymo pakipanganan? Awan ngarud ti makan idiay balaymi, Tatang. Kanayon met nga awan ni Tinang idiay. Awan ti agluto iti kanek. Ay, nagdakkelanka a karne, ngem sadutka met. Dinaka pay maibus iti makabulanen ti buaya. Dika la mabain ken ni Tinang. Isu ti mangbibiag kenkan. Ti la ibagbagayo met, Tatang. Ket pudno met. Oh. Ay, rumbeng laeng, Tatang. Ta isu met ti adda trabahona. Kasanon, no naumanton kenka, ha, ket panawannaka? Ay, sus, Tatang. Saanna a maaramid ti kasta. Ay-ayatennak daydiay. Uray pay sangasako nga ayat no kasta met a sadutka, ha? Mabalinnaka latta a panawan aniaman nga oras. Oh, adtoyen ti tangdanmo a naglaba, Manang Tinang. 500 met ti itangdanmo, Ading Pasia. Ay, sobra daytoy a. Ay na, Manang, magustuak ngamin ti panaglabam. Sa maysa, nagagetka. Maysa laeng nga ayabko kenka ket umaykan a dagus. Ala, alaem lattan dayta 500. Agyamanak ngarud no kasta a, adingko. Ammok a kasapulam ti trabaho wenno kuarta, Manang. Awan met panggedan ni Manong Berto. Sika met laeng ti agsapsapul. Ay, wen ngarud, ading. Agingga ita, saan pay la a makasapul iti panggedanna. No kayatna, imanehona tay maysa a jeepmi ken ni lakayko. Ipasadana. Ti parikut, Ading Pasia, amangan no masadut manen ni Berto. Adu ti saanna a maaramid. Ipangpangrunana ti pannaturogna. Kasta aya, Manang? Saan a mapangnamnamaan ni Berto. Ay, saan, Ading Pasia. Diak kayat ti agmaneho iti jeep, Tinang. Ammok lattan ti sungbatmo kaniak. Masadutka, isu a dimo kayat ti agmaneho. Kasano no nadadael diay jeep? Masadutak la ketdi a mangrepair. Ania? Wenno saan, amangan no maplat ti pilid ti jeep. Sa pay nagdagsen ti pilid nga awiten. Talaga a kasta ti trabaho, Berto. Eh? Anusan. Diak la ketdi makaanus. Naay. Kitaem dayta nga ugalim. Kasangsangonak laeng ngem agsuysuyaabka manen. Mapanak man ketdi maturog dita siled. Dinak umay ririingen a no adda umay a bisitak. Tandaanam dayta. Bassit la ti namurngak nga ipalabak kenka, Tinang. Ala, iruarmo aminen tapno mailabakon, Pepe. Amangan no mabannogka. Isu a bassit laeng ti itedko a labaam. Tangdanannak met. Isu nga iruarmo aminen. Ngem sakbay nga aglabaka, agmeriendata pay idiay kusina. Saanen. Sambutek ti darang ti init tapno daras a mamagaan ti lupotmo. Saanak met nga agap-apor a, Tinang. Uray saan pay a mamagaan a dagus dagiti lupotko. Ala, umayka ketdin, ta inta pay agmerienda. Berto, napanan ni Tinang? Napan nakilabada, Nanang. Apay aya? Adda ibagayo kenkuana? Paumayek koma idiay balay ta awirenna tay kaanakanna. Imbati ngamin ni Ador tay putotna kaniak, ta adda napateg a papananna. Diak met ammo no sadino ti nakilabaanna. Inka man sapulen, ta ne, nagdagaang ti panawen ket maulawak a magna. Ammom metten ti baket. Ha? Urayenkan ditoy balayyo, Berto. Ah? Kua, Nanang. Saanak a mabalin a rummuar ita. Apay aya, Berto? Ah? Kua. Adda ur-urayak a bisitak, Nanang. Ita ngamin nga oras a sumangpet ket. Kasta aya. Ala, bumulodak ngarud iti payong ta sapulek ni Tinang. Ammom, Tinang, nagpintaska latta. Ah? Saan a nagbaliw ti kinapusaksakmo. Ay, dinak man angawen iti kasta, Pepe. Itedmo ketdin ti tangdanko ta agawidakon. Pudno met ti ibagbagak, Tinang. Makaay-ayo ti langam. Ha? Ay, oy, Pepe, dinak parengen iti kasta, a. Tinang. Ne, ne, ne. Iniggemam ti imak. Pakawanennak, Tinang. Diak malapdan ti riknak a mangapros iti dakulapmo. Ay, agawidakon, Pepe. Agur-urayen ni Berto kaniak. Agpanunotka koma a naimbag, Tinang. Kabaelanka nga idatag iti altar no la ketdi ta siakon ti sumurotam. Ania? Isu nga agpanunotka a naimbag. Malemen ngem itaka laeng a nagawid, Tinang. Nabannogak a naglaba, dinak pay kasarsarita, Berto. Wen gayam, nasapulannaka kadi ni nanangmo? Apay, ania ti ibaga ni nanang kaniak? Immay kadi ditoy balay? Wen, imbagak a sapulennaka. Agawidak ngarud idiay balay. Amangan no napateg ti ibagana kaniak. Ay, mabiit laeng, Tinang. Aglutoka pay a iti pangrabianta. Kayatmo a sawen, dika pay nangisaang? Saan pay a. Di met nataepan diay bagas. Nagadu ti ettana. Ay, unayka la ketdin aya, Berto. Mataykan no awanakon, saankan a mangan. Diak ammo ti agluto, Tinang. Amangan no makset ti ilutok. Makaammoka iti biagmo. Isapulmo dayta ngiwatmo no kayatmo pay ti agbiag. Adda imetko nga arak ken pulutan, Pare Berto. Aginumta man ketdi. Ay, kaduna. Ngem, naimas kadi met laeng ti pulutanta? Sigurado a magustuam. Litson a manok kunam man. Ay sus, rugianta ngaruden a. Agpapaska nga agpulutan. Ta duata la nga aginum. Imbag man ta nalagipnak, Pare Pepe. Ita man pay a painumennak. Hey, awan met mar-aramid idiay balay. Ammom met nga awan asawak. Baroak pay la nga agingga ita, pare. Ala, dika madanagan, pare. Aginumta ditoy balay, agingga iti kabaelanta. Ay, ket, wen a. Mabiit laeng ngarud, a. Innak mangala iti baso. Iparabawmon dayta mapulutan ken arak dita lamisaan. ta rugiantan ti aginum. Apay aya, pare Pepe, saksa laeng ti nabartek a. Saanka siguro a kondisyon, ha, pare. Isu a nalakaka a maulaw. Ah, kasta aya, pare. Wen, pare. Ala, saan pay a naibus ti in-inumenta nga arak? Aginumta latta. Ngem naibus metten ti pulutan, pare. Addan sa linuto ni baketmo a pulutanta? Ah? Awan met ti ammok a lutlutuenna a pulutan itay a, pare. Adda inyawatko kenkuana itay nga ikan. Sabawanna kano. Isu ti pulutanenta. Pare, amangan no dimon kabaelan ti tumakder. Siakon ti mangala iti pulutanenta. Sige, sika lattan ti mapan idiay kusina, pare. Masadutak met laeng a tumakder. Ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Pepe? Amangan no makitanaka ni Berto. Saanen a makatakder ni Berto gapu iti bartekna. Ay, Pepe, pangaasim, ta dimo aramiden ti pampanunotem kaniak. Sika met. Siak la ngaruden ti nagpanunot iti wagas tapno makaasidegak kenka. Ngem, Pepe, amangan no ania ti aramiden ni Berto kadata no makitanata. Dika kadi madanagan. Tina. Ay, dinak rakupen. Pangaasim. Dinak rakupen. Diak metten nakita ni Pare Pepe a nagsubli iti pagin-inumanmi idi rabii. Naiturogko met ngaminen iti lamisaan. Ha? Malagipko ta impaluto ni Pare Pepe nga ikan kenka. Adda kadi pay? Kayatko ti agigup iti sabaw, ta nakaro ti hangover-ko. Ania nga ikan nga impaluto ni Pepe nga ibagbagam? Diay linutom nga ikan. Ay, awanen, naibusen. Wen, naibusen diay impalutona nga ikan. Ania? Diak man la naramanan? Ay, sayang. Kua, inyawidna met laeng idi rabii, ta itedna kano ken ni ulitegna, ta awan ti sidaenda. Wen, kasta nga agpayso ti inaramidna, Berto. Nay, sika met gayam, Berto. Sapsapulek ni Tinang, Tatang. Awan met idiay balaymin. Ay, langgong. No awan idiay, kaawatan a rimmuar. Ken agurayka. Apay a ditoy balay ti pangsapulam iti kadendennam? Amangan kunak no adda ditoy, Tatang. Ania koma ti aramidenna ditoy? Ha? Apay, dika agpampanunot, Berto? Wenno, awan met ti panunotmo, ta nakaturogen nga agnanayon? Ni Tatang met. Laglagka talaga. Ditoy ketdin ti pangsapulam iti mapukpukaw a babai a kadendennam. Asawak aya ni Tinang ta ditoy balay ti pagawidanna. Ay, napo, nagadun ti naibagayo, Tatang. Saanka met a nabartek ti kunak. Ay, ammokon. Nakaturog pay laeng ti isipmo. Isu a ditoy balay ti naturongmo. Tatang! Ay, na, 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 na. Unay ti panagtig-abmo. Wala nga pandesal ti kinnanmo ngem kasla nabnabsogkan. Nabsogak, Tatang. Kinnanko met diay nabati a sidaenyo idiay kusina. Ah! Agawidakon, a. Na. Amangan no simmangpeten ni Tinang idiay balay. Ay na, maasianak iti biagmo, anakko. Apay met a maasianka kaniak, Tatang? Kasano met ngamin? Nagubingan ken napigsaka pay met, ngem dika met agsapul iti panggedam. Dayta manen ti ibagayo kaniak, Tatang. Pudno met! Agdawdawatka lattan iti kanem. Ket tatangka met. Na. Anaknak met. Na. Saan met siguro a dakes no dumawatak iti kanen kadakayo, Tatang? Wen, wen, wen. Adda ditan. Ngem kasano no pimmusayakon ket awanton ti pagdawatam iti kanem, anakko? Tatang, dikay kadi madanagan, ta saan pay a mapasamak ti ibagbagayo. Mabayagkayo pay a matay. Ket no nagdadakkel dagita lapayagyo. Ania? Siak ti masapa a matay no saandak a pakanen. Masdaawak man, Berto. Ania ti pakasdaawam, Tinang? Ita man pay a saanka a naturog. Inka ket maturogen tapno makainanakan. Ay, talaga a maturogak, Tinang. Ay, nagsakit ngarud ti bagbagik. Nia la, maturogka lattan, Berto. Agriingka inton kaykayatmo. Nasakit met gayam ti bagbagi, uray no matmaturogka, ania. Makabannog met gayam ti agilad. Kurang laeng ti turog dayta, Berto. Ala, inka maturogen, ta aglutoak metten iti kanenta. Ha? Hustonto no makariingka. Agpayso, Tinang? Wen. Naimas a sidaen ti lutuek ita. Ay, na. Agpapaska nga agsida iti naimas. Ay, na, agyamanak no kasta, Tinang, baket. Agyamanak! Wen, tata, masansan nga agkuyog da Manong Pepe ken Manang Tinang. Wen a ta nasingedda iti tunggal maysa. Nagluganda iti jeepmi itay laeng. Nakitak nga adda imetda a bag. Ay, ket nalabit. Sus, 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 Dios. Nakitam ida nga adda imetda a bag? Wen, tatang. Pau, delikado daytoy, eh. Tatang! Ay, tatang ka, ay, apay, Berta, oh. Tatang! Tatang! Oh. Kua, itay nakariingak. Naglinis metten ti aparadormi ken ni Tinang. Ha? Awan metten dagiti kawesna. Ket napan naglaba, ah. Ay, ti, sus, naspakkan. Tatang, pinanawannak sa metten ni Tinang. Pinanawannak sa metten. Ay, nasayaat met. Ay, ay, ala, ala. Saan a ditoy ti pagsaritaanta. Sumurotka kaniak idiay balay. Umayka! Tatang, awanen ni Tinang. Pinanawannakon ket simmurot ken ni Pepe. Sumardengka nga agrunga a loko. Naglaag ta rubam. Tur-ogka ngamin. Kanayon nga agkadkaduada, ha? Daytoy ti laglagipem a pagsasao, ha? No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang. Kasta la ti biag. Tatang! Saan ket agsardeng? Naggalas ti rupana. Naglawaan pay ita agbuki-bukiran nga agumang. Sumardengka man! Kasano a saan a lumawat ti amo ti agongko? Ket nagdadakkel met dagiti ramayko. Ngem tatang, apay a linukonak ni Tinang? Apay? Linukonak ta rupam. No siak ti babai, saankan a maanusan, loko. Ultimo ka na, masadutka nga mangluto. Oh, naglaingka pay a maturog. Sapulek ida ken ni Pepe, tatang. Sapulek ida. Ay, umasidegka man, umasidegka. Saanka agrurunga, umasidegka. Apay, tatang? Umasidegka, ta adda ibagak. Ania kadi ti ibagayo? Oh, daytoy. Annay ko, annay ko. Apay nga agkatuskayo, ay? Maysa pay. Ay, usto na. Tapno makariing ta utekmo. Ken panagkunak nakaturogka pay laeng. Matmaturogka ngamin, isu nga intarayannaka ni Tinangen, ha? Maganab ti kas kenka. Ay, tatang! Matayak no mapukawko ni Tinang! Matayak lang. Matayak! Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, "No asino ti asideg iti dalikan, isu ti madadang." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Masapul nga agrondatayo ita. Adda manen ket dagiti agdakdakiwas nga agsilo iti aso ti barangay. Wen, Kapitan. Dakamin ti makaammo. Kakaisuna nga adda radiotayo a pangkontak iti tunggal maysa. Pudno dayta, Kap. Pudno dayta, Kapitan. Ket ulitek, saanyo a paglastog dagita iggemyo. Ta amangan no isunto met laeng ti pakairuboanyo, ha? Wen, Kap? Areglado, Kapitan. Hello, Malacañang! Hello! Bagti! Ania a Malacañang a lablabidem met dita sika, Max? Makontakmo aya met ti Malacañang? Padpadasek laeng met. Bela, baket. Nagadu la ketdin aya nga adda am-ammikokna a tao ditoy rabaw ti daga. Ania ketdin aya? Saan met nga am-ammikok toy asawam a? Uray kitaem. Siak ti sumaruno a chief tanod ditoy barangay Kalangakang a barangaytayo. Chief tanod, ta artek? Ania nga artek met a kunkunam dita? Pudno met. Isu a husto laeng tay birngasyo. Barangay tangad, ta dayta la agitangad iti arak ti pagalistuanyo. Ay, isuda. Dinak kadi iramraman. Sumardengka man, Maximo. Ta no nakaangotkan iti kaleb ti prasko, ay, mapukawen ti limbong ti panunotmo. Nagadu la ketdin aya ngakngakmo. Agidasarka ketdin ta manganen. Agsubliak pay iti barangayyo. Pare Max, agaw-awis ni Kagawad Antonito nalem. Oh? Nagparti iti kalding, ta simmangpet tay balasangna a naggapu idiay Hong Kong. Ay, sus! Agurnos man ngaruden ti bagbagis da tao, a. Ay, sigurado nga stateside ti ipasangona kadatayo. Mabalin, a. Ay, wen. Ammo kadin ni Kapitan? Saanko nga ammo, a. Dina kadi imbilin kenka nga ayabam ni Kap? Saan met. Siguro a ket nagkitadan. Mabalin. Ala ngarud, pare. Agsaraktanto idiay waiting shed no malpas ti pangaldaw. Wen, pare. Ania ngay ti pagbadota? Ay, sus! Ag-full battle gear-tan a, pare! Tapno ammonto dagiti sangailida a barangay tanodta. Nasken kadi pay? Wen. Nasken a maammoan dagiti sangailida a barangay tanodta, pare. Wait lang, kakadua, ta awagak man ti Malacañang. Pare Max, kua. Dinak lapdan. Daytoy ti radyo. Hello, Malacañang. Oh, please come in, over. Pare! Ay, naglokon. Inulin mo dayta! Bagtit ka, ta tawagan ketdin ti Malacañang. Apay, dikay mamati, pare? Oho, naglanggong nga ketdin. Pagbalinennakami ketdin nga ignorante a kasangsangom, a? Apay man ta umasidegak? Oh. Dakami ti tanod ditoy, pare. Kua, Pare Max. Ania koma ti bibiangko no barangay tangadkayo, a? Pare. Ay, pare, pasensiam laengen toy kaduak. Talaga a narabak. Oy, bagbagam ta kaduam, a. Tangad la ngaruden. Awan pay ti ammona. Ne, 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 agtanangka met nga agsarsarita, pare. Teritoriomi ditoy, tapno ammom. Nagadu la ketdi nga ammom. Ay! Daytoy pay! Saan lastog-lastog ditoy, a? Pare, pangngaasim, uston. Pangngaasim. Paglastogmo la unay ti kinatanodmo, ha? Naan ta radiom? Muntoy! Apay ngay, apay ngay, nalam ti radiok, a? Tapno saanka nga aglaslastog. Ita, itibagko kenka daytoy. Ay! Oh, ania ngay ti kinunak kenka? Ania ti napasamak kenka? Ay, nagsakit ti bakrangko. Kinugtaran tay loko. Anay ko, anay. Naammoak a nagpangaspangaska man gayamen idiay. Agasem aya dayta? Nag-uniform kayo pay idinto ta inuman ti napananyo. Idarumko ti sinalbag. Ay na, Maximo. Imbes nga agparnuayka iti parikutmo, agulimekka laengen. Agbalbaliwkan. Saanmo a paglaslastog ti kinatanodmo ta kababain ken pakairubrubbuam. Masarakakto laeng ti sinalbag. Sumardengka man, Maximo. Ta awan met laeng ti kaykayam. Dayta la lastogmo ti agadu a kuna. Sumardengka man. Siak la ngaruden ti agrabiado. Siak pay la ti sermonam. Gapu ta saanmo nga ammo ti ar-aramidem. Saanmo nga ammo ti pagluglugaram. Ay na, mare, ket no ex-convict gayam daydiay a nakasango ni Pare Max. Wen kano ngarud. Kababain pay ketdin kadagiti nagpasken. Ania la unay aya ti adda iti dayta a radio? Kas kada kinatanod. Ta umdas la nga ipangpangasdan. Adun a pammagbaga ti inaramidko ken ni lakayko, mare. Ay ngem, ammok payen. Ay na, Mare, nagmadi ti pagkitkitaan dagiti kabarangayantayo kadakuada. Nupay saan met ketdi nga isuda amin. Ngem tay panangibagbagada a barangay tangad dagita. Ay sus, mairamramanda aminen. Ibagbagak ngarud nga agikkat laengen no kasta met laeng ti aramidda. Ay ngem, ho, ammok payen. Imbes nga isuda ti mangkita iti urnos ken kappia ditoy barangaytayo. Saan a, ta no nakainumdan, isuda pay ketdin ti mangidadaulo iti riri. Ay, kababain. Ay na, siak la unay ti mabain, Mare Felisa. Sika ti mangpatarimaan iti nadadael a radio, Maximo. Maikissay iti allowance mo ti magastos. Wen, Kap. Ket maited iti sabalin dayta radio. Ta di ket umdas nga inka ipangpangas nangruna no nakainumkan. Sorry, Kap. Binagbagaankayo la ngaruden, aramidenyo pay laeng. Kap. Ha? Inanawak met ni Pare Maximo. Nagpangas met latta. Ania ngay, nasuronen tay ex-convict. Linipakdan ni Pare Max. Ania ngay ita? Pagsapsapulam iti daydiay a tao a kunam nga idarummo. Ta kaanakan laeng met kano gayam tay nagpasken daydiay a tao. Buisit ketdi. Ngem no nagtantanangkayo laeng, awan koma ti parikut. Very proud kayo a tanonkayo, ngem kalokuan met ti inar-aramidyo. Isu ngarud, Kap. Warning kenka daytan, Maximo. No maulit pay, ikkatenkan a barangay tanod. Wen, Kapitan. Saanko a kayat a madadael ti napintas a recordko. Sorry, Kapitan. Ikarik, saanen a maulit pay. Nasayaat! Ta uray asino kadakayo no dikay agnakem. He! Ikkatenkayo a. Awan ti anakek kadakayo no nagbasolkayo. Nawarningankan, sika, Maximo. Siguro, agnakemka metten ania. Saanmon a paglastog ti kinatanodmo, ken no ania ti adda kenka. Nay, agingga ditoy, sermonannak pay laeng met, sika, Bella? Ay, saanmo a lagidawen dagiti ibagbagak kenka, ta palagip dagita, Maximo. Pagsayaatam. Saan a pakairubbuan dagitoy no dumngegka. Mangantay ketdin, ta adda papananmi kada Pare John. Inum manen. Saan? Ania nga inum nga sasawem dita? Ala, ket nasayaat a no kasta. Dika ket koma agsapul iti pangngedam. Umdas latta kenka dayta kinatanodmo. Dinak mansuroan ta ammok ti ar-aramidek. Dayta ngamin ket, umingarka la a dagus no adda ibagbagak a pagsayaatam. Na, ta nagadu ket a saomon. Kasla awan manaknakem data no agsasaoka. Ay, ay nga anakko, aya, an-anusam la bassiten a tay asawam. Asino met ngamin ti di masuron, nanang? Makauma met ti aramidna. Ay, awan pabpabasolem a, ta isu met ti kinayatmo. Adu a bagbagami idi iti amam, ngem dakami pay ti kaluksawmo. Nalagipyo manen a kunak dayta. Ay, kasano? Awan la ket ungtam ti asawam. Asino't akimbasol ngarud ita, a? No mabalin la koma a sinaak, di inaramidkon. Ita pay, duan ti annakyo. Ken nagkasarkayo. Saan met a lapud dayta no talaga a diakon maanusan? Adu met ti kasta. Ay, pudno dayta. Ngem saan a nasayaat ti kasta. No addan dimo kinayat, sina a dagus ti adda iti panunotmo? Ay, maurnos met ket dayta. Maala iti nasayaat a saritaan. Mapampanunotko pay ketdin ti agabroad no kastoy laeng. Kastoy lattan no dikam agsalukag. Ay, kaanusam lattan, a. Ngem ti pagdanagak, amangan no nakarkaronton ti pangas ni Maximo no agaw-awat lattan iti ipatulodko. Sus, Pare Max, awan sa met duty ta inton rabii, ania? Apay? Adda kano naanupan da Pare Dalmas a kasla gurong a banias. Ania? Banias kunam? Wen, pare. Ay, sus. Nagmayaten ngay. Dayta, exotic food a kunada. Ay, mapanta. Uray ngata adda duty di mapanak. Unayen dayta. Ay, sus, banias daytan, pare. Manmano dayta a karne. Sus. Dagasenkanto ngarud inton madamdama. Wen, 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 pare. Nay, naka-full gear ka met sika, Maximo. Adda duty mo aya? Adda ngarud. Ken adda meeting mi inton madamdama. Ania gayam ti resulta diay ibagbagam a trabahoyo? Urayenmi kano pay ti awagmi. No dika makastrek iti trabahom, siak ti mapan idiay Hong Kong. Ania? No dika aggaraw nga agbirok iti trabahom, Maximo, dayta ti planok. Ay sus, kasanokamin ngay kadagiti annakmo? Ket sika ti mangbantay kadakuada. Ngem ammok ti pampanunotem. Kaykayatmo ta agawatkanto lattan. Ngem malasmo. Saan a sika ti pangipatulodak iti para kadagiti ubbing. Total, adda met allowance mo kas tanod. Isu a ti para kenka. Ay, unayen ngay dayta, baket. Ket diak kayat a dayta man a lastogmon ti agadu inton makapanawak. Ania ti makunam, Pare John? Dakayo nga kadua. Ay. Nagsuertekan no makapan ni Bella idiay abroad, pare. Agawatkanto metten iti dolyar, ania? Pare Maximo. Gusto ka, pare, dolyar. Isu nga open is the sky we drink. Ay, tanggong ka, ay. Ay, dika man English. No dimo met la ammo, Maximo. Sky is the limit, kunam met, a. Isu met la nga isu. Ngem dinak man kunkontraen. Ta dikanto ketdi lipaken dita. Ania? Amangan no dimo ammo ti kasangsango. Tanod daytoy. Dimo pay respeto met ti laklakayan. Barangay tangedka ketdi, a. Na, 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 na. Agsardengkayo man pay, pare. Tinakbo ko sa. Daytoy man ngarud. Pare, tinakayo man. Sumardengkayo. Pagpangasmo ti kinatanodmo. Daytoy pay. Sumardengkan, basta! Bustong! Ay na, nagrarambelda kano iti ayan da Dalmas, ta nagpupulotanda iti banias. Ngem nagsubangda ken ni Bastay. Ay, talaga a bulong ti ulo daytoy a tao. Ay na, agrubbuatka ketdi, anakko. Mapanmo kitaen idiay ospital ti asawam, ta pinang-or kano ni Basti iti botelya. Ay, perhuisio la ti ipapaayna a kunak. Diak maanusan, nanang. Adda ngarud mabalintayo ita, ket talaga met a kasta diay asawam. Panawak ida no kunak! Panawak ida! Panagkunak, ket nasaysayaat nga agbakasionka pay laeng kas tanod. Kapitan. Namin-anon a pinakawanka. Inikkanka iti gundawaymo ngem paglastogmo met ti kinatanodmo no nakainumkan. Ay, pudno dayta, Kapitan. Paborak iti imbagam. Ket sumapul iti sabali a trabahona, a. Baket? Ket no saan nga agsapul iti panggedanna, ay, makaammo metten iti biagna, ta naumaak metten. Kua, pangaasim kadi, a. Ala, no maipapan iti dayta, makaammokayon nga agasawa nga agsarita. Ta no siak, nakaikeddengak metten. Sumardeng pay laeng kas tanod ni Maximo, ta adun a pasensia ti impaayko kenkuana. Kasta ti napalangguad a tao a paglastogna ti naikawes wenno naipaakem kadakuada a pagrebbengan. Bella. Kitaem laengen dagiti dadduma nga adda iti gobiernotayo, a. Usarenda ti takemda tapno makaaramidda iti di umno. Kastaka, Maximo. No ket nakainumkan, umdas a pagpangasmon ti kinatanodmo. Agbalbaliwakon, baket. Husto ti kunam. Sumapulak iti sabali a panggedak, ken saanakton nga agpangaspangas. Nasayaat. Ta no dimo aramiden dayta, amangan no mapukawanka iti asawa, ta naumaakon iti aramidmo. Wen, ulitek, agbalbaliwakon. Aramidem, Maximo! Diak kayat nga agpatingga laeng iti sao ken kari. Ta adu idin nga inka panagkarkari, ngem intayab amin ti kali! Patiennak koma. Promise, baket. Fix man. Kas nakunakon, aramidem. Saanko a kayat nga agpatingga laeng iti sao. Ita pay laeng, agpilikan. Agbalbaliwka wenno maawananka iti asawa. Ay sus, pangaasim kadi a, baket. Ikkannak iti maudi a gundaway. Isapatak, kunak la ngaruden. Agbalbaliwakon. X-man. Wen, isu nga kiss man ketdi. Kiss ka dian, durabenkanto pay. Agkam ti sikom. Ha? Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Ti tao a saan a mabagbagaan, madaksan." Naitampok ditoy programatayo a napauluan, Kasta La ti Biag!